Wakati unu wo ngamwona enamna eze ndjema zila yao, hususwani ho mprépare, ribale levao, ho livera andru zahe, lamlaye, hususwani, ho mngu djala mwanza lilaye, usiku wa leo, emasiku leo, veri kenda sinanyi, harumwa eze ndjema, hususwani, harumwa ele djaliko, na umonisani enamna ridjuhundrao, harumwa mprépare eze ndjema zinu. No, enamna wana. No, enamna ridjuhundrao wakati unu. Shamala, wende ndziro ndziro. Katusina jirani, mnuka kule. Yanguzine ya kapi. Harumwa elevao la Bwembe, nene wahahe, wana waili harumwa omdji wa Fumbuni, wakati daunu wo ngaridjehao. Ndiyo. Tata. Ya madai kuraje, wala moroni zani. Ayi. Ah oui. Odi. Salama. Karibu kawo. 5 sur 5, ina nitarisha. Boba. Baba Muhama, ruhusa kwanza. Wala karibu. Haya, udja hunu haya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Watukufu wa masiwa, wadjamalifu wa homdji wa Fumbuni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Zandando ngazidjo utimu ha khairi, insha Allah. Rikane mmo rangalie zaho wana, rangalie zaho wadjuhu, rangalie zahe zitsana nane zilebwe ngaridjo kana mmo rizione, insha Allah. Kwezi watukufu, tsihimiswa pvanu nele daho la Inyamkanga. Ikao wanihimisa pvanu kwezi, hunu ndo hanu za mze mwa Said Abasi, na Salim Swalihi, na Muhammad Swalihi, na Saidi Mbaye, na Iburu Hamadi, na almarhum Sujai wa Simba, na Hamad Ali Sharani, na Yahya Jamadari, na Mera Halifa, na Bakara Mbaye. Hunu, kwezi watukufu, hunu ndo hanu za mbaba udjisoloza. Esa wende mdjomba ya tabiha nele bangu zila dingo. Nande mtukufu wa Athumana Mnamdji. Ohanu za a Sheikh Mze Mwinyi wa Abdallah, Baba Kader. Ohanu zahe mtukufu Yusuf Hassan. Ohanu za Ali wa Saidi Mbaye. Ohanu za Miraji wa Sujaya Simba. Ohanu za Mmada Iburu Hamadi. Na Funda Ahmed Sujai. Na Omar Abdou, directeur. Na Chateau Abdou. Na Ali Saidi Mtibaba. Na ane mtukufu Mfo Mabango Sangai. Na Samu wa Iburu Hamadi. Na Mashuhuli wa Iburu Hamadi. Na ane mwana mama mwandzani wangu ndjamdiwaza nini. Ikao kwezi watukufu, eziwe za nguzo zilo pvo djado dju yapvo. Ndo utrende nimwambieni ukana hodoni hunu kwezi, hoko dja utsi ndopvu na utsi simba kahure ya salamu. Esa hunu hodoni hunu kwezi, hunu ndo dahoni ha almarhum mdjomba hangu, a Sheikh Burhana Twaibu. Kwezi, hunu ndo dahoni wahe mwana mama mwandzani wangu, ikao hadja ha wendji uzidjuwa, hadja ha wandru djana hodjuwa, kadja batsi la helenje, sha batsi la Fumbuni, na mi ngamdjuwa ki Fumbuni, nande mtukufu wa Ali Musa ho mdjini Helenje. Hunu ndo dahoni hahe mwana mama mwandzani wangu, yarire ya salamu ha haraka kwezi ngudjo dja ngudjo waswili, insha Allah. Nane mtukufu wa Burhani wa Hamada mlaza hahe. Amina. Kwezi watukufu, hodoni hunu hudja ye sultwan, mwana wahe masultwan, hapvo ikao rila rika hudja haho wana he masultwan, nane mtukufu wa Yusufa wa Ahmada Djalimu. Kwezi hunu wadjao hona ye matwabibu, esa baisha sikardoka na zembwade. Sha Mnyezi Mngu yo uridjulia, sha wadjao lazimu rikane matwabibu na a-Docteur Musa. Ndaudjao. Kwezi watukufu. Na mwana Nadia. Hodahoni hunu ngasina ye malalao ya mdji. Nande mwana ala harumwa le daho la Sima. Yadja yaritukuza na ngatoka wa Sima wadja Fumbuni. Wadja ilo ndo lileo la mdji wa Fumbuni kwezi. Nande mtukufu wa Mahmudu Mrwamana. Ngapvo wadjao. Ngapvo wadjao ye mtukufu mwana mama mwandzani wangu wa Madigarecha. Ndaudjao, mama mwana Amina. Apvo ikao rifanya mkataba wahatru no Mwangaju. Rifanya mkataba wahatru no Mzizeni. Ikao Mzizeni ulao hambwandzao uziha wazungu. Kwezi watukufu. Hunu ndo dahoni pa Ali Yusufa wa Mlazindru. Ikao yo udjulwa hele dzina la Sakra. Hunu ndo dahoni kwezi watukufu, hahe mtukufu wa Suleimana Karani. Hunu ndo dahoni, wahe mwanama mwandzani wangu, mwanashe wangu, Said wa Abdallah Yusufa. Hunu ndo dahoni hana Sifudin, ikao nde yahima, yaritiniya ze kamera hunu ili wasidjoka widzi. Ze kamera za surveillance, hazitiya na Sifudin. Nasifu mtukufu. Kwezi, hunu ndo dahoni, hahe mtukufu, yala harumwa mdji wa Ndzuwani, Ali mdrume wa Twaimina, mdjini Ndzuwani. Hunu ndo dahoni, hahe mtukufu, Mohamed Sule, ikao yona ifumbo shambao Benoit. Hunu ndiho yadja hantsi ye mbeu yahe kwezi. Ye mwananyasi mwandzani watru. Mapolo wa Abdulhamad Alaswa. Kwezi watukufu. Tsirumiwa le daho la Inyabuda ya ikao ndo la rizalia ye bwana harusi. Ohandu zamba mboreha. Tsirumiwa le daho la Inyamka, tsirumiwa le daho la Inyarume. Ohandu za Mze Hamadi, na Mhudi na Mshangama, ohandu za mbaya hangu, Abda Mhudini. Amzidjuo, tsena mi uzidjuwa ndo. Ohandu za mbaya hangu, Abda Mhudini. Tsirumiwa mze wahangu, mwandzani wangu, randzanao, a Sheikh Muluku. Tsirumiwa ye mtukufu wa Muhammadu Ali Saidi. Na Faisal Ali Saidi na Abdul Aziz wa Ahmed Abudu. Na Faisal Ali Saidi na ne msashono nde Salahuddin Ali Saidi. Kwezi, tsirumiwa baba walo pvo djando dju yapvo. Nande mzeye, Mada Abudu Mbaba Mbuni. Na a Docteur Suna Haji na fundi Swalihi Tabibu. Docteur Suna Haji, ne mtukufu wa Zakaria Akili na Admer mdrume wa Laila wa mdjini Singani. Na ana wa baba ne mazimedji walo pvo djando dju yapvo ikao, kamdosizo mdjomba hangu ya djawabe. Kwezi, rinikiwa utukufu, rinikiwa ujamalifu, rinikiwa furaha, rizibalo dju dahoni hunu kwezi watukufu. Rinikiwa ye nkandu ha mwando ya uvaa hudja Djalikoni, ya uvaa hwenda ho Djalikoni. Rinikiwa ha pvili ele pvayo la uvaza bwana harusi, e mtukufu, mjamalifu, mnadhwifu, Abdo Mbaye, mbaba wahe mwanama, mtengo liko pvanu tsozawa. Wa marengweni wontsi pia. Ibrahima. Marahaba. Ibrahima. Aha, Allahumma salli ala Muhammad. Marahaba. Ya Nabi Ibrahim. Kwezi. Warinika le pvao linu. Marahaba. Warinika le pvao linu. Libale udjo dahoni hunu. Ridja rilinike mazimedji wahe. Rilinike wananya. Rilinike wababahe. Wadje wapvaze ye mtukufu, bwana harusi, wamvaze lo ha khairi, wamvaze lo ha ununu, ya wadungane naye ye mfumbili kabil, wadje wamtre dahoni, hawa wandru wendji huzidjuwa, hawa Fumbuni huzidjuwa, hawa Ngazidja huzidjuwa, hawa masiwa huzidjuwa. Insha Allah ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi tengo djitukufu. Salamu djaini yarelwa ni idaho djikubwa hama ndeni nne hinya mkanga unyori ni karikonsi ukwezi. Baishe rihulu, sha wo ndo warihuliza, wendza pvahanu pvo huza. Yawe salamu yarelwa le daho linu, yoka djibulwa hama nde salamu zindrwadji, noko mndru ulo mtutu. Haini mndru ngena makamu yahe, haini mndru ngena utukufu wahe. Sheka salamu djaini ya ladaho djitukufu djalinu idja. Uharizaliya, le dzina djema ralilola, mdjomba yalola. Mwana Kamaria. Bahisi hamba, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bo Mazarifu ha twabiya. Bo Mazarifu ha kabila. Bo Mazarifu ha zitrendwa. Ramfanya ora zafanywa ni wamtrendeyani bwenga mkanga mlo pvanu kwezi. Amunge kwezi. Wo wadjomba no wadzadze wakautsunguwa le daho linu wadje watsahe mdrume woyi kwadjazuha matso. Hauka pvanu wadja djumbe, na iho ndiho wandru wakwenda watsaha mbeu. Pvanu wadja djumbe, iho ndiho wandru wakwenda watsaha mila. Wadja djumbe, iho ndiho wandru wakwenda watsaha ndola. Wadja djumbe, iho ndiho wandru wakwenda watsaha damu ili wakane ufaume ho madahoni. Mwenyezi Mungu hadjaliya ye ndola inu ifanyishiha. Mdjomba, Abdu Wambaya Mgoreha. Halolo mwana Kamaria. Mwenyezi Mungu hanike mavuna ya ndola haka wazawana ziwana. Yapvo ndola ikiri. Yapvo isho mwarosheya shikiri. Aka mkautsaha damu. Hauka rimwambiyani ukana ho dahoni hunu. Wamkwadjadja watwana. Wanu wadja wana djumbe ho djumbe. Wahantsiwa harumwa djumbe. Wanikwa mafa ya djumbe, hanikwa kaya wanikwa imisizini. Inde hinyarume ya misizini kwezi. Amunge kwezi. Wanikwa no mtredeni. Itodo ishiya ye nyarume ya mtredeni. Ne nyarume ya misizini, watsanganya zo mbili kwezi. Amunge kamdjazuha ye matso yahanyu hodja ho dahoni hunu. Mdja harumwa wafaume wandru waume. Mdja harumwa wafaume wandru washe. Na wala ramba wo maprince na maprincesse bo wanu. Hauka hindri. Ole djumbe wala dja hunu larenga lahantsi. Le djumbe litowa ye mfaume wa mwiso yakauralwa harumwa Ngazidja ze Ngazidja zo mfukare hadja ho dahoni hunu hadja hazaya. Ye mdzadze hatru binti Saidi. Princesse kwezi. Amunge kwezi. Kamdjazuha matso. Kamdjazuha matso. Mbuhaye matso. Mdjuwa isho mrengao. Hauka mdjo wa Hamadi. Hamadi Imamu ulo ndo djari lahe le daho linu kwezi. Ngapvo Mmadi Abdala na Said Abdala, wawo nde madjali ho dahoni hunu. Ngapvo Abdu Hamadi, udjali la ho dahoni hunu. Ngapvo mdjomba Zakaria Ramana ho dahoni hunu kwezi. Bahi kwezi, lilo na wandru, likana wandru, lilo djendza vumba. Linu lipishiwa djungu, linu djungu lapishiwa mfino ndo kalila wavumba. Hauka wafaume wakaya waroha, sho wana wanashe ngwao pvanu ngwao wafaume. Ye rihimilwa indo kile yo kwezi. Rihimilwa no wana wanawashe wa Abda Mbaye. Maprince watrendwa ni Muhamadi, wa Ali Saidi, wadungwa ni Faisali wa Ali Saidi, na Swalahe wa Ali Saidi, na Naseri wa Ali Saidi. Wao pia wao wafaume kwezi. Na Haiswali. Djerikaze, yarengaye mafaime, maswalahe yalo pvanu kwezi. Swalahe mwinyi mdji. Ye mdru yarenga mafa ba hata omnara wa ho Bangweni. Hamwandze mbaba enda urenga ya ukaza utera no funguluka ne sharafa sha kwezi. Apvo ngamdjuwa uka izo twabia za kifaume. Kazidjadjo rantsi kwezi. Kwezi. Emdjomba hatru oye na nduza mbaba. Hauka we hazalwa le hinya budaya. Oha nduza Ben Hasani na Ayu Hasani. na Abdu Hasani, we mwananya Baju uzirumo Fumbuni pvanu. Na papa Mbaye uzirumo Fumbuni. Apvo nge kwezi. Hazalwa harumwa le djumbe linu. Hunu ngapvo mazimedji, na wao ndo wako uririha ye midzo. Ngapvo mazimedji, wao ndo wako uritia ze nkaba. Ngapvo wadjomba, wao ndo wako no shauriha, wafungu wariha. Hauka ngapvo muluku, ndiye udo pvanu wapvasa inu kwezi, mdjomba muluku kwezi. Mdjomba muluku hadjuwa hadja, hafanye zahe, hauleza pvaha inu. Ye dira ihele ya mdjomba, hadja ngu ifanyo. Inde mana wanawashe wadja pvanu kwezi. Inde mana wandru wadjuha wadje wahimiliye ze ndjema zinu kwezi. Apvo nge kwezi, ye mazimedji wano pvanu waliho. Ye mze wahatru Mmada Hakulu tulale zena mbaba Mbuni. Ngapvo Zakaria, wakili ngapvo Ali Muhamadi Zakaria, ngapvo mtukufu fundi watru, fundi Swalihi, wa Twabibu. Wadja watsanganya no wandru waume walola ima princesse nda kwezi. Hauka ngapvo a Docteur Sunu Haji kakuyolo kwezi. Wodi hadja ulo na le daho, ho utukufu wahe, sharafa yahe, ilmu yahe. Hauka ngamdjuwa ukana daho lo udjuha haya ilmu, le yaho wazala ho dahoni, lo wadja walola ho dahoni. Apvo ngale daho lipvuha ngayo randzi Docteur Sunu Haji hadja pvanu kwezi. Kwezi. Ye mdjomba hatru woyi hazaya wana wa shikoni. Bismillahi, masha Allah. Hazaya wanawashe. Hazaya wanaume. Hauka halolo. Hazaya ye mwana wahe. Mwana harimiya ikao halolwa ni mdrume. Wangu hao watwasi sule ho mdjini Ikoni kwezi. Ngapvo Swalihi Mmadi, wao nde mazimedji, wa Kibembeni ngo dahoni hunu kwezi. Ngapvo Amina Ali wa Midjandjeni, wo nge pvanu kwezi. Ngapvo yalola Princesse Laila wa Ali Saidi. Amini Mfaume. Saidi Hassan Admeri ho mdjini Singani kwezi. Wo nge pvanu kwezi. Hauka ye mdrumshe hadja. Hatulaze nkaba ne mdrume wahe hawaswili pvanu kwezi. Ngapvo Said Nasir Hashim. Said Nasir. Said Hassan Admeri ho mdjini Singani kwezi. Ngapvo Said Hashim, mbaba Hashim kwezi. Mdrume wa Princesse Laila Khairia. Nge pvanu kwezi. Yapvo, ngapvo Yusuf Sanda, halolo dahoni hunu haka halolo Karima Mbaye wa Mbamboreha. Yapvo ngapvo kono wadjau kwezi. Apvo nge, ngarimwambiyao ni ukana, mdjuwa iho mwaka hudja, mlihoni mvilwa, mdja mtsahe hindru mshihundru haka mundru mbeu, mundru ne djahi haile dahoni kwezi. Apvo nge pvanu, yakaulongowa pvanu hamba harwa hapva, harwa hapvao. Mkayo rantswa shenda honda ntswa shendani. Mkayo rantswa shenda honda bizani. Inu tsi pvayo. Pvanu mbali ya dalao. Pvanu mbali ya dzunguo. Pvanu mbali ya dalao raka udja rifanye ho dahoni hunu no dahoni mwangu haika Mngu apvendze. Apvo nge Mnyezi Mngu hadjaaliya, ngudjo djaaliya ne pvao linu lipvalwa harumwa hunu neka Mngu apvendze. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya eka inu nde mifunguo yaka udja ifungue ze kheri, ro mdjini, ro madaho, ro dahoni mwangu, ro dahoni raha dja eka Mngu apvendze. Ngalidjo upvalwa harumwa ununu, na salama, na amani eka Mngu apvendze. Mnyezi Mngu yaribuliye izo rapva uso hunu dahoni, zibuliye hairi, mifungo ya hairi eka Mngu apvendze, zitimwa hairi, insha Allah. Apvo nge, owana wa Zakaria mdjomba ikao, ndiye hantsi dahoni no rihundra mana. Wakidza hadju, mdzadze wamba uvula mena. Wao pvanu wahimila ona, o urango Zakaria, na Fatima Zakaria, na Yusufa Zakaria, warenge ne amaninu, no wandru walo dahoni huno ntsi pia. Warenge watsanganyihana mdjomba Muluku, wapveshana marahaba karitsuka wali no usuku. Udjo hudja, mdzadze Suwa nge pvanu, udjo renga ya Hamisi, yarenge na uhudumu eza he ntswa shenda pvo ridjo kana mwe ntsu ya utada honi eka Mngu apvendze, yo nde ntsu ya hamba, ba ngaridjo ka uhamba zindji, za he madjali eka Mngu apvendze, apvo ngaripvesheleao marahaba, ngalidjo upvalwa harumwa hairi, insha Allah. Montsi, mbili, ndraru, nne, ntsanu, ndraru, nane, nane. Mbili, montsi, mbili, ndraru, nne, ntsanu, ndraru, nane, nane, shenda, 10. 20. Montsi, mbili, ndraru, nne, ntsanu. Zinu zihungu bila pesa. Inde, beka. wazade, zidjo wahundra pvawo eka Mngu apvendzo malahoni hawo, enkaro hawo, rializi hukume tsa zinu kwezi. Bosha, si haunike. Hauhundru. Wadzadze ngwaunda. Wale. Ewa, eka biyara na udja pvanu kwezi. Hauka pvanu itsanganyiwa, ngasina riazi 150. 150. Ayi, miraji kwezi. Mbaba ulozi. Mosi, ndraru, nne, ntsanu, nane, nane, shenda, 10. Na 20000 nde nkaro yahayo kwezi. Umzu. Yapvo ramba o mrongozi ranikiwa ridje pvanu kwezi, kudjo rihasina mo, edja likonga djore mweka Mngu apvendze, Mngu yariwaswilishe usiku huu, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na amba rifanye rika hulo da, na mutasi. Yo muriwa. Katara koro wa rika bala, rika. Karonike. Erinike. Ma. Ala marunde mbali haze crédit. Ala marunde mbali haze crédit. Araba mizi, longal matija. Sawa. Rimekana ruone enamna ede. Ewa tsan kwezi. Namna la. Mwana Hashim. Romo Mngu djala iza jirani tsena, harumwa mapaka idjao, nyaneze djamaa pia salam, makapi yadjao.